Амма улуһун Покровка олохтооҕо уран табахтаах иистэнньэн, алгысчыт, хомусчут Дарья Макарова нэһилиэк уопсастыбаннай олоҕор куруук көхтөөхтүк кыттар. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүҥ. Амма Бокуруопкатын олохтооҕо уран тарбахтаах иистэнньэн Дария Гаврильевна Макарова 30 сыл бытовой кэмбинээккэ, ол иһигэр 9 сыл оскуолаҕа үлэ учууталынан үлэлээбит. Оҕо эрдэҕиттэн эдьиийин иистэнэрин көрөн улааппыт, кэлин иистэнньэн идэтин баһылаан, күн бүгүҥҥэ диэри ис абылаҥар ылларан айар-тутар. Бу куурусса туох заварнигы заварнигы манна үрдүгэр ууран кэбиһэн сабаҕын чай көйөрүн үчүгэйдик бардын диэн идеята туохха баар этэ ханна эрэ журналга көрбүтүм Онно көрөммүн оҥорбутум. Кыбытыгы таһаҕалаан эрэбин. Антонета кыбытыкка түһэрим буолуо. Маны тэҥэ Дария Гаврильевна ырыаһыт, хомусчут, алгысчыт. Кини нэһилиэгэр саха норуотун култууратын илдьэ сылдьар, тарҕатар дьоннортон биирдэстэринэн буолар. Бокуруопкатын аатын элбэхтэ араас таһымнаах бэстибээллэргэ көмүскээн, бириистээх миэстэлэргэ тиксэр. Ыҥырдахтарына кэлэммин кыттабын. Дэгэрэн иин ырыалары сөбүлээн ыллыыбын. Хомуһу баллаанатын улаханнык үчүгэйдик оонньообоппун. Тааттан дьарык туохтуубун, кыратык оонньуубун. Дария Ивановна биһилэбитигэр наһаа көмөлөһөр. Кини Иистэнэр, дьарыга олус элбэх. Аны буоллаҕына ис-иһиттэн сахалыы ырыалары олус үчүгэйдик толорор. Ол курдук быйыл фестиваль чэрчитинэн туохха Дэгэрэҥ ырыаҕа кини иккис миэстэ Суох. Кини талба талаанынан бар дьонун бу курдук кэрэҕэ-сырдыкка сирдии сылдьарыгар баҕарыаҕын. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.